dealer lo. Abang udi dak tene. Oh, lasi ta chini si abang lo tengok. Drone camera. Ta dak ke ta me ulo bini chini lo. Tumi penu. Pila to ilang. News pini aphan. Pini dui biya lo bo. Kom hek lo ya. Ha? Kom hek lo. Kira hedi. Hello bo. Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Down, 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 down! CAA, down, down! Down, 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 down! CAA, down, down! Down, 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 down! Lake chiklo jonphli aphrangsi nelitum aprogram ke-en. Pini dak procession doji Diphu angbong pu. La amatsi procession doji pulo amat district administration atum Bongo Sena aru Bihar Sena aphan kaphere pen ajok nelitum aphan permission nidile, nangpipedetlo netum aphan. Nangpipe athe kapeklang ke Bangladesh along gondogol kedo apot pu. Lasi netum aphan nangpeklang, procession dak klem nangne pu. Alam epilon de Bangladesh pule de Bongo Sena lo. Bongo Sena atum aphan kaphere pen apotsi ladak BJP sorkar atum nelitum aphan constitution ateng pen procession kedoji aphan, assembly kedoji aphan, lam kaningjeji aphan nelitum aphan nangpipedetlo. Alangli ilitum a-CEM abang Manoj Chauhan aphan pherepiklo. Manoj Chauhan alangliphan ingchek laplap det titi. Munna Chauhan. Munna Chauhan. Alangliphan ilitum a-CEM aphan ingchek laplap det titi. Amatsi alangli hala Munna Chauhan aphan kaphere pen ajoksi, lapen Bongo Sena atum aphan kaphere pen ajoksi, Bihar Sena atum aphan kaphere pen ajoksi, ilitum dak Khilonjia Oxomiya, Adivasi aru tribe hokolor, tribe atum aphan, netum aphan dak meeting ta nangpedo longle, procession ta nangpeklem longle, lam ta nangpaningje longle, lason akamsi non klembomlo latum. Kopi akemang lasi nanglitum procession kedamji? Netum kemang ke lake autonomous state nangvekji, number one. Autonomous state nangvekji. Number two ke Sixth Schedule pangtang vek long nangji. Lapen ke number three ke 125th Constitution Amendment Bill. Hala abang modify nangji, larchot nangji pupete non ateng ke chokche. Non ateng pulote itum a-council aphan panchayat si kapinchongji akam si keklem. Lason keklem nangne pu netum ke. Panchayat ke lake itum do lake. Itum ta methang panchayat dolo le, hala Servan Kep pu pini ne dolo le, Tulsung Waisa pu dolo, Injang Tirup Vonyo Songsatven pu dolo, Cha Mukpom Chauhuban pu dolo, Dorbar Shnong pu dolo, Tulsung Waisa pu dolo, itum amethang ta dolo. Hala abang nangji, seta la keche atum a-panchayat abang ke lake constitution along mata ketok do. Constitution article 243M along ta ketok do. La keche atum panchayat abang ke dak itum nangne. Itum methang a-panchayat do. Hala abang itum nangji. Itum methang a-panchayat alok aselam nangji ke Sixth Schedule paragraph kethom along pensi selam nangji. Pini nanglitum armu kachingrumji penan, Dhansiri somosti penan atum chetong alam do ta pini komchet si theklong si. Pini ong-e-o lo komchet, anchot ta kalilo. Athema la Munna Chauhan kangchek pen apot, ilitum a CEM kaphere pen apot, police atum aphan pusi, itum arat kevang atum aphan an, ha Amtereng ta khang-etlo, Kopili along ta khang-etlo, lapen along along pu East anatthu ta, Dillai methe ta khang varetlo. Lasi dak nangledun un-edetlo. DC pen nanglitum aphan la procession rally kedamji aphan permission nangpipedet sitame nanglitum damji ma? Damdet nangpo, athema lake alangli kapeklang pilo. Bangladesh along gondogol do pu. La kroi meme alam lo ma lake. Hadak Bangladesh ke halake independent a kaprek a sovereign country halake. Hadak kopine kecheplang pule dak pilo itum ke thangta klemkledet nangpo akam kedo. Lapu thakta Kolkata ke Chief Minister amethang masi procession kejapon. Lapen Sibsagar ta atumi heta procession do hadak ta. Lapen Umrongso ta procession do. Sonsi dobomlo. Dak kopi apotlo kedo longledetpo. Lake theklor alam lo Munna Chauhan aphan kaphere itum a Tuliram Ronghang ke lapu ye. La Bongo Sena, Bihari Sena atum aphan kaphere pen joklo. Itum aphan ape do longle ke. Nanglitum aphan ahi min kevang atum aphan khanglap si pulo nangli non hejong ningjelo. Tade laso aputhak nangli pen kopilo sorkar aphan pachini ke? Sorkar aphan pachini ke son keklem nangne pu henlo itum ko-anlo pupo di. Alanglitum ke Munna Chauhan aphan si phere bom jalang ke. Lahelo kesung ke. Munna Chauhan aphan si phereji. Pawan Kumar Rai aphan si phereji. Ajit Kumar Dey aphan si kaphere. Karbi atum aphan pherere latum ke. La Karbi hijang si pajithu pejithat nangji pusi halatum kachesik. Ilitum aphan Karbi hijang masor telere mas bhaja pu akam si latum keklemji aphan si kachesik. Ok athu pen, ok arnu. Ok athu pen hedi, ok arnu. Mane Karbi atum si inglong aso hijan si inglong aso atum pachepithira. Hala Bongo Sena, Bihar Sena atum itum alongle, itum adet nangcherai thip longji aphan si itum angbong nangpajithu pethatji akam si keklem. Pini nanglitum aphan la procession rally kedamji armu chejengji aphan la kekhanglap ke CEM ahin pen si kekhang pusi. Lake DC SP atum ke chethan aling seta ta hala political leader hedi, halatum alam si arjuji ke. Dak ke CEM lo lake. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! No rest! Long live, long live! Long live, long live! Long live! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Panchayat Raj नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! पंचायत राज नहीं चलेगा! হ'ব, এইটো চাইড, এইটো চাইড, এইফালে হৈ দিয়ক। ঘৰ চব ভাল ন? আমি ইয়াত APHLC-এ আজি ৰেলী হ'বলগীয়া কথা 4 মাহ আগৰ পৰা আমি প্ৰগ্ৰামটো ঠিক কৰিলোঁ। সেইকাৰণে আজি ঠিক ইয়াত গোট খাইছোঁ। কিন্তু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা, আমটেৰেঙৰ পৰা, চিনথঙৰ পৰা, ৰংখাং, খেৰণি আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলং বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ পৰাও পুলিচসকলে বাধা দি মানুহ আহিব নোৱাৰিলে। এতিয়া চব গাড়ী জব্দ কৰি থৈছে। কি কাৰণে? আপোনালোকক কি পাৰ্মিশ্যন দিয়া নাছিলে নেকি? আমাক পাৰ্মিশ্যন নিদিয়া বুলিও কোৱা নাই। তেওঁলোকে কৈছে যে বাংলাদেশত গণ্ডগোল আছে, সেইকাৰণে বোলে বাংলাদেশত গণ্ডগোল হৈ পেলাই ইয়াত কি কৰিব লাগে, নহয় জানো? আমি কি ইয়াতে, কি কথা আছে ইয়াত? একো কথা নাই নহয়। আৰু ইয়াত গণ্ডগোল হ'ব পাৰে বুলি কি, ক'ত গণ্ডগোল হ'ব? কলকাতাততো আমাৰ মমতা বেনাৰ্জী, চিফ মিনিষ্টাৰ নিজে লিড লৈছিল প্ৰচেছন কৰা, আৰু শিৱসাগৰতো হৈছিল যোৱাকালি, বহুত ঠাইতো হৈ আছে। আমাৰ কাৰ্বিসকলক এনেকুৱা উমৰাংচুতো হৈছিল, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বিসকলক বা কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলক বুলি নহয়, ইয়াত খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, আদিবাসী আৰু ট্ৰাইবেলসকলক কাৰ্বি আংলং, NC hills, west Karbi আংলঙত আমাক ছাপ্ৰেছ কৰা কাৰণটো যে ইয়াত বংগ সেনা বহুত হৈ গ'ল আৰু বিহাৰ সেনা বহুত হৈ গ'ল, সেইকাৰণে তেওঁলোকক ভয় কৰি আমাৰ বিজেপিসকলে আমাক এই প্ৰচেছন কৰিবলৈ বাধা দিছে। এইটোহে আচল কথা। আপোনালোকৰ শ্বিডিউলটো কি আছিলে? আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো কি আছিলে? আমাৰ প্ৰগ্ৰামটো ইয়াৰ পৰা আমি প্ৰচেছন যাম থ্ৰু ডিফু টাউন আৰু ডিচিক এটা মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম। মেমৰেণ্ডামটো আমাৰ ৰাষ্ট্ৰপতি, প্ৰেচিডেণ্টক আমি এড্ৰেছ কৰিছোঁ, সেইটো ছাবমিট কৰিম, ইমানেই। ডিমাণ্ডটো কি আছে? ডিমাণ্ডটো অট'নমাছ ষ্টেট সোনকালে লাগিব আৰু 125th constitution amendment বিল, সেইটো মডিফাই কৰিব লাগিব, সলাব লাগিব। এনেকে যেনেকে এইটো আছে সেইটো নচলিব। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল ষ্ট্ৰেংথেন কৰিব লাগিব। আমাৰ মাটি, আমাৰ জাতি ৰক্ষণাবেক্ষণৰ কাৰণে আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰিব লাগে। আৰু যিমান এনক্ৰ'চাৰ্ছ আছে, PGR, VGR আৰু গভৰ্ণমেণ্ট মাটিত যিমান এনক্ৰ'চাৰ্ছ আছে, তেওঁলোকক ট্ৰাইবেল, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আদিবাসীসকলৰ নহয়, কাৰণ এই কথাটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট অৰ্ডাৰতে আছে, তেওঁলোকক এভিকশ্যন কৰিব নালাগে। কিন্তু নন ট্ৰাইবেল কিছুমান ইয়াৰ মানুহ নহয়, সেইবিলাকতো চব এভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি আমাৰ দাবী। অন্যত্ৰ আপোনালোকেতো আগতেও প্ৰচেছন বা এনেকুৱা 244L demand লৈ আপোনালোকে ৰেলী কৰে। কৰে। এইবাৰ কিয়, কি কাৰণে আপোনালোকে এইবাৰ পুৰা আচল কথাটো তেওঁলোকে APHLCক খুব ভয় খাইছে বিজেপিসকলে, এইটোৱে কথা। খুব ভয় খাইছে, সেইকাৰণে আমাক বাধা দিছে। কনষ্টিটিউশ্যন মতে আমি আৰ্টিকল 19 মতে freedom of speech, assembly, procession চব আছে, কিন্তু সেইটো তেওঁলোকে ভায়'লেট কৰিছে কনষ্টিটিউশ্যনটো।